Saya kadang-kadang saya jealous sangat tengok Indonesia ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, Timnas Futsal Malaysia gagal lolos ke Piala ASEAN setelah kalah dari Thailand 2-1. Kegagalan ini juga menambah suramnya sepak bola negara tetangga dari kelompok umur hingga level senior. Maka pengamat sepak bola Malaysia memberikan penilaiannya dan membandingkan dengan perkembangan Timnas Indonesia. Sebenarnya sebagai seorang penyokong Harimau Melaya, kalau tanya aku, ancaman terhadap Harimau Melaya, memang skuad dia sekarang ni, Marcelino Ferdinand, memang Asnawi, memang Shin Tae-yong, memang timnas dia yang players pool dia ada 60 ataupun 70 orang sekarang ni, memang bahaya. Tapi yang lebih bahaya adalah Erick Thohir. Kalau tak ada siapa di Malaysia yang boleh mengimbangi kebijaksanaan bola sepak dan kuasa dalam decision making dia di sana, mereka on course untuk meninggalkan kita jauh kalau kita tak berhati-hati. Saya kadang-kadang saya jealous sangat tengok Indonesia ni. Erick Thohir ni semakin menjadi-jadi. Kejap gambar dengan orang ni, kejap gambar dengan orang ni. Semua ni main. Kan? Tapi di sana untuk menaikkan bola sepak mereka dalam kedudukan yang lebih baik, kita tak payah ambil orang lain, kita ambil Indonesia je. Okay, saya ingat ni pada pertemuan dengan Duli Yang Mulia Tengku Kota Johor, Tuanku ada berkata, titah tu dia kata, Fizal, you tengok, you kena alert ya, Indonesia will come. Erick Thohir tengah buat kau-kau. Betul. Jadi kita ni kadang-kadang yalah, Kelana Jaya pun kena tengok juga. Kan, sebab apa? Yang duk buat kerja ni netizen. Post, Pak Long ni ada di sini, mak dia ni, mereka pun carilah. Dari segi rekrutmen kena ada orang yang betul-betul Scouting yang pergi tengok tu. Dan dia ikut corak apa yang head coach nak. Pandangan ni mungkin pandangan jangan salahkan saya pula, ni pandangan. Saya rasa FM boleh sebenarnya melantik Asmoi Bakiri ke. Tak, ini tetap betul ni. Ex player. Betul. Okey, Untuk scouting. okey, nama dia sekian-sekian ni. Dua ada di mana? Okey. Hantar pi tengok betul-betul. Pi check betul-betul. Maksudnya hari tu pi duduk sana 2 minggu okey settle. Betul. Mak dia orang Padang Serai, kahwin dengan ni, semua clear. Ni tak, kita selalu buat. Ni ada ni suara ni. Check. Player ni nak main tiba-tiba tak boleh. Tak check pula rules dengan FIFA. Benda-benda macam ni. Satu lagi persoalan. Ada orang yang tak akan bersetuju. Apa pula pemain kita nak tak mana? Ramai. Itu pula persoalan. Tapi keperluan tu perlu ada. Peluang tu kena guna pakai. Masa sekarang ini, keadaan semasa ni. Dia kena ambil. Contoh pun tadi dah pukul 2 tadi pun dah terbukti. Bukan menidakkan pemain-pemain seperti Martin Davis ke, Kobe Ong ke, Noah Lain ke. Bukan. Ini tambahan kepada pemain yang perlu kita bawa masuk. Sebab kalau Indonesia pun, kita tengok, mereka dah plan tu pun, mereka dah tahu dah, seperti macam kelayakan World Cup itu, mereka dah susun dah, perlu bawa masuk. Kalau tak bawa, takkan sampai ke tahap macam tu dia boleh bawa. Dia tahu mereka punya tahap mana dia mana tu. Tu yang maksud saya tadi tu, kita pun kalau nak ambil pun pada saya, pandangan saya, lebih kepada posisi keperluan. Dia tak, sebab terlampau ramai yang di luar ni, nak ambil tu mudah aja, siapa-siapa je. Dia tak boleh ambil tu siapa-siapa tak boleh. Maksudnya kita nak ambil striker 2 orang. Yes, midfield 2 orang, defend. Mengikut posisi yang kepentingan. Ya, sejak Erick Thohir memimpin, Asosiasi Sepak Bola Indonesia terus melakukan terobosan untuk pengembangan sepak bola Indonesia. Dan Timnas Indonesia mulai menunjukkan peningkatan. Presiden dia Erick Thohir. Ya, betul. Sangat-sangat Tapi dia punya pemilihan player pun dahsyat juga. Semuanya dah macam Mak Saleh je. sebab heritage yang diambil oleh Indonesia yang sedangkan berbeza dengan naturalisasi yang diambil oleh Malaysia. Correct. Satu melalui satu sudut je. Selepas 5 tahun bermain di Liga Malaysia. Cukup 5 tahun itu. Sedangkan Indonesia scouting dia Buka lebih kepada heritage tu. Heritage. Indonesia bukan naturalisasi. Yang contohnya beberapa yang ada sekarang itu bukan naturalisasi, bukan daripada liga dia. Betul. Dia heritage. Yang contohnya kalau Erick Thohir keluar, dia kata ibunya dari Maluku. Punya yayasan di sana. Itu jadi lagi satu pendekatan Erick Thohir untuk mewarganegarakan seorang player itu, saya sangat-sangat kagum. Satu proses kenegaraan yang telus. Dan orang kata, hoi,
Meremang bulu roma kita. Saya ingat selepas proses naturalisasi kepada Liridon yang kita buat di pejabat pendaftaran, yang kita pamerkan proses kenegaraan dia, lepas tu tak ada lah. Kita tak nampak, dengar-dengar berita je. Jadi saya cadangkan kepada pihak-pihak yang tertentu, tak kira lah, yang persatuan tu persatuan lah, yang di pihak pendaftaran tu, bila nak naturalisasikan ataupun nak mewarganegarakan seseorang player ni, proses kenegaraan tu kena tekankan lah. Biar dia angkat sumpah, jangan pakai baju, janganlah pakai baju. Aduh, Indonesia dengan itu songkoknya, tie merah, prosesnya itu. Saya ingat lagi masa dia lawan Australia. Saya rujuk kepada kawan saya, bila saya tanya dia, ini penyokong Indonesia ni nyanyi lagu Tanah Airku ni tak keluar stadium ni sebelum game ke lepas match ke sebelum match? Dia kata lepas match. Masih lagi 80,000 tetap berganjak nyanyi lagu Tanah Airku kerana diorang setuju dengan proses kenegaraan tu. Ini kita jangan salahkan player tu. Kerana kita sendiri, kita nak proses kenegaraan dia tu memang perlu kita buat, tapi kita yang melaksanakan proses kenegaraan tu tak ada jiwa. Apa impak yang ada pada Pak Erick Thohir untuk membawa kemajuan kepada bola sepak Indonesia? Cara berpikir Pak Erick ya itu udah di high level, dan aplikasinya cukup luar biasa dengan beberapa terobosan. Karena dia juga mempunyai klub di Inter Milan sebelumnya, itu membuat beliau ini keputusannya yang sangat luar biasa, sehingga dampaknya di pemain, di tim pelatih, di atmosfer sepak bola Liga Indonesia sangat luar biasa. Itu yang membuat kita lebih maju dan lebih bukan yang dulu nggak bagus ya, lebih bagus dan lebih nampak hasil positifnya. Dan nampak sangat drastik juga dia punya peningkatan. Pandangan coach terhadap bola sepak di Indonesia sekarang? Bola sepak di Indonesia sekarang sangat berubah kerana Erick Thohir. Erick Thohir adalah pengurus atau yang mengendalikan saham Inter Milan. Jadi beliau punya networking di seluruh dunia cukup bagus, dan cara beliau bekerja ini akan sangat teruji lah bila mengendali PSSI dengan mengendali Inter Milan adalah dua hal yang berbeda. Community dalam PSSI boleh bekerjasama dengan dia lah. Ada Ratu Tisha juga, Ratu Tisha dan Erick Thohir ini akan membuat perubahan yang besar. Oke, di era Erick Thohir, timnas Indonesia di berbagai kelompok umur juga berhasil lolos ke Piala Asia, dan timnas seniornya sedang mengarungi kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia. Berbagai terobosan dilakukan oleh PSSI di bawah kepemimpinan Erick Thohir, termasuk program memulangkan pemain-pemain keturunan berkualitas yang berada di luar negeri. Alhasilnya para pemain seperti Jaides, Tom Haye, Ragnan Oratmangun, Miss Hilgard, dan juga terbaru Kevin Dix tidak hanya diajak foto semata, tetapi juga berlanjut membela timnas Indonesia. Hal inilah yang menjadi penilaian tersendiri yang diungkapkan oleh pengamat sepak bola negara tetangga ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.